Boa tarde. Kiambote, kiambote kio kwa kanda diawukulu dia Ne Kongo, mwakulu luninanga. Kuna Zombo, kuna Mbanza Kongo, kuna Cabinda, kuna vata dieto, kanda diawukulu, mwakulu luninanga, kwaku Putu. Kiambote kieno. Ampangi, tukala ye lukutakanu. Yayi ngonde ilutidi ye junho. Tukala ye lukutakanu kuna dia 30. Dia 28, lulemvuka. Não, não. Junho, dia 30. Yayi ngonda ye junho, dia 28. Kansi ngonda ilutidi, dia 30, tukala ye lukutakanu. Tukala koko. Ampangi zame, kamba ikulu kambanga. Mu kuna vutukidi ngininanga vo, lenda vanika muntu, lenda vanika muntu lusadisu. Kansi ka disongele ko fwete kala ye nzola mu vanika muntu lusadisu. Lenda sadisa kwani muntu. Kukondwa ko nzola. Kansi kulendi vanika, kulendi zola muntu ko, okonda kumvanika e ntima aku. Yeka ivutukila diaka vo, lenda sadisa kwani muntu, okonda kuvanika e nzola. Kansi kulendi zola muntu ko, okonda kumvanika e ntima aku. Mambu tutwa vanga, mambu ma nzola. Ku ntima difwete tuka. Tukala ye lukutakanu, tumona mpe mpolo ze nkaka zizidi. Ankaka ka ezidi ko kuma kia badi, ele tala kwa badi. Asidi badi mu ntwala, muna mambu mau matadidi luzingu lwau, kanda diau, ye luwutuku lwau. Kansi kilendi vova diambi ko. Makulu tutwa vanga, mu ntima eto ma tutwa tuka. Ndiona twa vonda ntangu ani twa kwiza, disongele vo luzolo keninanga lwau. Ampangi zame, e nzola ka ma ke kwenda ku zandu ko vo wele kiuvula vo vava nginanga e nzola. Aya i nzola, vene ntalu, vene nzimbu, sumbidi e nzola, nete ku nzo. Ka wau ko. E nzola diambu dia luwutuku. E nzola diambu dia ntima. E nzola fwete kala vo i sina kiaku e ngeye. Kansi kwaku Mputu e nzola mu kuna fwelu nina. Ankaka e ntima ifuluka iketo, ntima mimbi. E kuma ka tutwa zaya ko. Ankaka twa kimona vo afwene kala. E kuma, kani kabaka diambu ko kwaku Mputu, kani kafwila ko, katolokele mwana ko, kani kabaka diambu muna kanda diani ko. Disongele vo, e mo mau kulu ma nza, kuna nzo ani, ka malwaka ko. E wau eto, avwa kutuvanika e meso. Eto kulu tunanga va ntoto, avwa kutuvanika e meso. E meso, twenda moni. Twenda tadi, twenda sodi. Na mona diambi, yeka. Na mona diambote, osola. E mau kulu mavanga mavava ntoto, mu meso mwena mo, bosi longoka. Na kala ye tona, bosi longoka. Na konde tona, sidi kaka muna dio wulu die mbi. Diodio i longi ngakala diau. Na vingila ubatakana, kiokio ilumba kukamba vo mbuta muntu, nge kiaki fu kiaku. Momo i mambu vanganga ngeye. Na batakana. Kansi diambu ngakala diau, nzolele vo unu, ye lomba matondo. Kuna lukutakanu nga tukala lwau, e ngonda lulutidi. Angudi zeto akutunatina e nguba ze kangwa. Avuti kutunatina e mikati. Atunatini e malavu ma sukadi, twendi nwe. Angudi zeto, ampangi zame, e wowo atu avondele ntangu au. Akala kuna lukutakanu, tumwene vo tulomba matondo kwa weno. Yandi ndiona utuvanga, utusi vava e ntoto, yani Mfumu Nzambi, kalukudikila diaka, kenda kuluziwidi nzila, kalusonge nzola. E kuma, mu kuna vonda luninanga e ntangu eno, mono ndio ngudi eto, Mama Tafika Isabel. Mama Isabela Tafika, yandi kunda katukanga ye mwana andi Irene. E mama, Mfumu Nzambi kalusakumuna. Die matondo muna nzola eno ye ngindu zeno. Yani mwana eto nkento, se sasula. E nzola kanda nga nki. Tuzeye vo yandi ku Mputu kwandi kasasukidi. E mambu mankaka kabakusa mo ko, kansi nge ngudi ani, nge kunsonge nzila vo yandi mwana keninanga, e nge kunda tuka, e nge tumini za kwaku e fu kieto. Ankaka azola vo, ava kwavatile nzila. E nzila na itoma, awezi kisonga. Kansi, ka diambu kwandi ko. Matondo kwa mpangi ama, kwa Manu Masivi, muna nzola aku. Tiu Shora, Manu Shora, muna nzola aku. Muna ntangu twavonda, e ngudi eto nete, die matondo. Maestro Djibril, mbuta muntu, nzola aku, mu mona yo tuninanga, die matondo. Godinho César, yandi kutu kakonda. Kadi na kala vo ntangu ilutidi kafwete kwiza, kafwete songi kaka e mpolo, e mpangi ama, die matondo. Alino Ludiezi, die matondo mu kumona vo e momo mambu ma kanda. Okamba, o atu asidi vo e dio lukuta lutwavanga, ka kisonga ko, kansi lusadisu. Mfunu tuvwa mo, e ntangu na ifwana, konso muntu se kamona e mfunu ye mambu tutwavanga. Kansi, diambu di ntangu kwani. Se twalongoka. Diambu di ntangu kwani. Ambuta vo kumunanga i kimbevo. Ntangu batakana se ukumuna. Bosi songa kimbevo kiaku. Ka diambu kwani ko. Eto tutwavonda e ntangu eto. Nzola kwani tutwasonga. Nzola kwani. Kavena ye muntu ko vava ntoto vo, e mono ufwana ngininanga, e diambu ka dikumbaka ko. Konso muntu una e lumbu kiani. Konso diambu ye ntangu ani. Diadi, i longi kwani twavanika. Die matondo kuna kwa ngudi zeto atuvene, atunatini makitafuna. Tukala e kedi koko, e kedi. Tukala e nguba ze kangwa, ye mikati, ye malavu ma, e masukadi anete koko, ye matondo. E mbuta eto diaka, e mano Afonso Kikita Ntumitangwa. E mano, e nsamu aku se ulwaka. E mano, utukembe vo, kiesi katwamona. Yani mbuta keninanga, yani vo kiesi katwamona, wakatwatala mo mambu tutwavanga eto, muna lukutakanu lweto, ditwa kumvanga kiesi, se kavanga e lumbu, se keza. Kakala ye yeto va kimosi. Mbuta ama, e nsangu aku se ilwaka. Kansi mbuta, kuvilakani ko utukamba. Kiokio mpe i lumbu kwiza vo wizi wana nsoko dikondo. Wizi wana Nkamba kuna Mbika. Wizi wana e Mwengeleka. Kiokio i lumbu sivika, e kwaku twina zandu abokela vo Brixton. Mwau kulu tukele mona kuna Zombo, e kwaku mpe se wana zo. Wele wana Wangila, ye Mbika, ye Nkamba, ye nsoko dikondo, ye Mwengeleka. Mwau kulu, yo yau kulu, se wana zo kwaku zandu Brixton. E mano, mau kulu muna moko ma Mfumu Nzambi. Lumbu baka e ntangu. Ko kanda diau kulu dia Ne Kongo, eninanga ko nkaka. Na mona vo e kiokio lumbu vo ntima aku ubasukidi vo, zolele vo wiza okala yeto. Kumoni kwaku ntima mpasi ko. Ukibokila, utukamba. Na konda fulu kieleka, se tuvavila fulu lwakila. Mpasi vo ukala yeto va kimosi. Ezo ngindu lukala zau, vo wanuka zau, wiza zau, okoma muna mambu tukala mau. Momo i mambu ngakala mau, makamba kanda diau kulu dia Ne Kongo. Kiluvilakene ko, lukutakanu, lukala lwambote, tumokene koko, e ngindu ze nkaka diaka, tukomika, ezo ngindu zau kulu zizidi koko, se tumokena mo, mu yayi ngonda, dia 28 de julho. No mesmo lugar. Abraço a todos, a toda a família. Abraço a todos. Irmão Godinho, César, abraço. Kaila, quando começamos isso, ka dikele die fioti ko, tumone mpasi. Kansi ampangi zame avanika e moko, tukonde kutu nzimbu ze sala, kansi mpangi ame Bernardo Kifumu, mpangi ame, ngwa Makazi, Bernardo Makengo, mpangi ame Kaila Pedro, mpangi ame Godinho, irmão Dom Rodrigues, vo mu kuna vilakene ngininanga e nkumbu, irmão Indu Lemos, Tony Lemos, kavanika e moko. Vo ka au ko, e dio diambu, ntangu ze nkaka unu, ka ditwa salama ko, kansi yau, muna luyatiku, ase moko mu posi, akuvanika e lusadisu, tufutile sala. Mama Agida, dia matondo, wenda kambi e kanda vo eza muna lukutakanu. Dia matondo kuna kanda diau kulu, kansi na lukala kaka e nzola, luna vanika kaka e moko, mpasi vo lukutakanu lwenda salama. Twena vangi lukutakanu. Dia matondo ku kanda diau kulu, ku nkento, Tio Chora, ku Mano Masivi, kwa mama, Luiza, yandi musi Kibokolo, kanda diau kulu, lutoma sala. Dia matondo. Yoyo i nsamu ngakala yau kuma kieno. Dia matondo. Pasha Bora. Lureiro na Suíça. Dani Mbengi. Mama Saloti. Kivilakene ko. Kimbote kieno. El Shanto. Mwene we, kivilakene ko. Bien-aimé, bienvenue na Paris, na madame na yo. Petit Annie Kule, Petit Batremi, JP, ton frère toujours à temps. Mani Mavati Kuvisi, Manu Ibrahim, Maître Djibril, Kiambote. Até logo.